Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 19 tarík Agost 2026, buidbaror hóborot onorá bekkúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF US e hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi, Mog Bormar kucíc Ruáingga ókkolore Arkan State-ottún hañsaibar ar Ruáinggar juab. Military Council-or thiañr demand saitó Ruáinggar perecán. Malaysiar hókumotor hátot bidecór manúic ókkolor gereftar. Indiyar torfóttun bekanuni sisbíc ókkol faraibar kucíc, BGB-r hátot gereftar. Aijjar hóboror tofsir. 2016 de 17 salot Myanmar Arkan State-or bútottún Ruáinggar uore genocide edde kotol am edde ethnic minority, koum forók, zat forók gorí, noóile dórmo forók gorí Ruáingga ókkolore genocide salaiyé dé Bormar zalem hókumot ókkol Military Council-or torfóttun Ruáingga ókkolore zulum ókkol salai aile Ruáingga ókkolore Arkan State-ottún bair gorí diyé dé híyanor fúañti 2024-ot mazé dui nombóror genocide salaiyé dé zalem Mog bagi ziín niki asé híinor torfóttun. Ar ekonor thaimot mazé Military Council-or torfóttun Ruáingga ókkolore héinla becá bicí hóraf word ókkol estemal gorí aiyédde ar héinla Ruáinggar uore bodnam ókkol gorí aiyédde, hás gorí one Military Council-or torfóttun gelde 15 tarík Agost 2026-ot mazé Ruáingga ókkolore héinla Bangali buli hoine estemal goijjé dé híyanor fúañti. Ar Ruáingga ókkolore 2016 de 17 salot mazé Military Council-or torfóttun maijjé dé, hás gorí one héinla Ruáingga ókkole hóraf ham goijjé dé ar héndilla Ruáingga ókkole Military Council ókkolore maribólla buli hámla goijjé dé híyanolla buli Military Council-or torfóttun Ruáingga ókkolore maijjé buli hoiyóne Military Council-or torfóttun statement bair goijjé dé híyanor. Ekonor thaimot mazé United Council of Rohingya, UCR-or torfóttun héinla Ruáingga ókkolore Bangali estemal goijjé dé híyanore accept no goré dé, reject ókkol goijjé dé híyanor fúañti ar Ruáinggar uore naforoti estemal goré dé híyanore international community-ttún hás gorí one bisar saádde híyanor fúañti ar Ruáingga ókkolore héndilla ekonor thaimot mazé Bangali buli hoine estemal goré dé híyanolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun héinla bisar ókkol sára duniyaittún saár buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí Ruáingga hoóde híin Arkan State-or bútore accíl dé híyanolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun ekonor thaimot mazé Ruáingga ókkolore Bangali estemal gorónor zoriya Bangladecór hókumotor torfóttun action loi zaibolla buli sára duniyait mazé ekonor thaimot mazé statement bair goijjé buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí one Ruáinggar uore Bangali edde ar héndilla hóraf hóraf naforoti estemal ókkol gorí aiyédde híyanolla buli héinla word híinore bon goríbolla edde ar Ruáinggar repatriation-or babote Military Council-or uore action loi zaibolla buli héinla ekonor thaimot United Council of UCR-or torfóttun ar héinla Bangladecór hókumotor torfóttun statement bair goijjé buliyó report mutafek zana giyé. Yían óilde Bangladesh Refugee Report. Muzlum Ruáingga ókkol ziín niki Arkan State-or bútore héinla Saitwe cóorot mazé ekonor thaimot toitta sáhara lofán gorí táikke dé Ruáinggar uore Military Council-or torfóttun zulum ókkol salai zadde ennin boddac nuaiyónor zoriya GRF US er midiyar timore becá bicí perecani zahér goríyone zadde. Héinla Saitwet mazé ziín niki Military Council-e ekonor thaimot mazé hókumot salai zadde híinor uore Ruáingga ókkolor torfóttun héinla 35 bosór óite 18 bosór foijjonto dormiyanot ziín niki Ruáinggar manúic ókkol asé, héinla morotfuain maiyafuain ókkol asé híinor torfóttun Military Council-or sáñt di zaibolla buli ekonor thaimot mazé Military Council-or torfóttun announce goijjé dé híyanor fúañti. Ar zará niki 60 bosóror uore ógiyoi dé burá manúic ókkol asé híinor torfóttun Military Council-or ziín niki hóros biros solodde asé híinore thiañ foicá diyóne hítarattún modot gorí za foribó hoiyóne Military Council-or torfóttun announce goijjé dé híyanot mazé Ruáinggar torfóttun becá bicí perecani zahér gorí giyé dé híyanor fúañti one. Ar ziín niki 18 bosór óite 35-or bútore héinla Ruáinggar morotfuain edde maiyafuain ókkol Military Council-or sáñt di zaibolla buli héinla family-ttún no fathádde óito gile hítararore doromoro action loi zaibo hoiyóne Military Council-or torfóttun elam goijjé dé híyanor fúañti. Ar zará niki 60 bosór ódde héinla burá manúic ógiyoi dé hítarar torfóttun zodi sí Military Council-or hórosolla buli thiañ foicá no dedde óito gile hítarar uore action loi zaibo buliyó héinla Military Council-or torfóttun announce goijjé dé híyanot mazé ekonor thaimot ziín niki Saitwet mazé Ruáingga ókkol asé híinor torfóttun insaniyotor hókor dai Fortify Rights-or edde dece bidece Ruáinggar activist ókkolore becá becá beci perecani zahér gorí zadde. Yíanor fúañti Rohingya híinor torfóttun héilla military councilor torfóttun Rohingyar uore ziín niki zulum ókkol salai zadde asé, enanore bon gorí zaibolla buli ekonor thaimot Rohingyar torfóttun becá beci aros goijjé de. Yíanor fúañti Global Rohingya Forum, GRF USA r president Mister Ayub or torfóttuno insaniyotor hók de Fortify Rights edde ar ziín niki organization ókkol asé híinore becá beci aros gorí zadde, Sittwe mazé zulum ókkol soledde enanore bon goríbolla buli GRF USA r president or torfóttun becá beci aros roilo. Yían óilde Sittwe report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Mister Anwar Ibrahimor hókumotor ziín niki immigration dai ókkol asé híinor torfóttun Malaysiar zaga o zaga fottek din héndilla operation ókkol salai zadde héçe bútore bidecór foreigner ókkol héndilla becá beci gereftar ódde héçe bútore gelde haliya immigration daior torfóttun operation salai de héçe bútore 217 zon foijjonto foreigner ókkol gereftar óiye buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé Malaysiar hókumotor hátot mazé ziín niki 217 zon foijjonto héndilla gereftar óiye de asé híinor passportor date fúrai giyé goi, ar kissú héndilla refugee ókkol oinno oinno decóttun héndilla sur goríyone hé decót mazé hás goittó giyé de héndilla kissú refugee ókkol gereftar óiye de héçe bútore alhamdulillah becá beci kúcir hóbor, Rohingya ekzono gereftar no buli yó héndilla Malaysiar hókumotor report mutafek zana giyé. Hás gorí GRF USA r president or aros Malaysiar zaga o zaga ziín niki Rohingya ókkol hás goittó de ar héndilla nizor zanore basaibolla buli Rohingya ókkol giyé de asé híinore safe tákibolla de immigration daior torfóttun héndilla basi tákibolla buli becá beci aros goijjé ar héndilla Malaysiar hókumotor kaida kanunore manibolla buli becá beci aros goijjé buli yó report mutafek zana giyé. Yían óilde Malaysia report. Bangladesh Nationalist Party, BNP r chairman Mister Tarique Rahmanor hókumotor ziín niki Hobiganj Battalion 55 Border Guard Bangladesh, BGB asé híinor hátot mazé gelde haliya Indiar torfóttun kissú bekanuni sis bis ókkol Bangladecót far goráibolla buli kucíc gorédde héçe bútore BGB r torfóttun héndilla gónta der gónta foijjonto operation salaiyóne BGB r hátot mazé kissú manúic ókkol gereftar óiye de híanor fúañti ar kissú bekanuni sis bis ókkol BGB héndilla sis goijjé de héçe bútore 130 3 kilogram ziín niki Indiar marijuana asé híin edde ar 18 botor ziín niki nicá fani ókkol asé híin BGB r hátot mazé sis goijjé de híanot ekonor thaimot mazé ziín niki Hobiganj Battalion asé híinor torfóttun Bangladecór ziyán niki High Court asé hénanot mazé ekonor thaimot mazé híin pec goijjé buli yó report mutafek zana giyé. Hás goríyone India edde aró oinno oinno dec ókkolor torfóttun Bangladecót mazé bekanunor sáte héndilla kissú bekanuni sis bis far goráibolla kucíc gorédde óite gile Bangladecór hókumotor torfóttun doromoro action loi zaibo hoiyé de híyalla kissú report mutafek zana giyé. Yían óilde Bangladesh report. GRF USA r Daily News ore soya ar fúnoyare dilor bútottun cúkuriya. Aró e video ware like, comment, share gorí di héndilla e channel ot mazé notun óiye de óite gile subscribe gorí diyone, bell icon no sibi diyone héndilla face tákiban buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.